Berapa ramai orang-orang yang dia menggunakan ulama untuk kepentingan agenda dirinya sendiri untuk mendapatkan keuntungan. Nak jemput fulan, sebagian duit masuk poket sendiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Walladzina ittakhadhu masjidan dhiraran, dan orang-orang yang membangun masjid dhirar diberi nama masjid dhirar. Apa arti dhirar? Dhirar artinya tandingan, yang menandingi. Kenapa diberi nama masjid dhirar? Disebabkan oleh kerana ingin menandingi Masjid Quba. Masjid Quba ada, dibangun masjid satu lagi. Maka masjid ini menjadi masjid saingan kepada Masjid Quba. Maka diberi nama Masjid Dhirar. Oleh sebab itu antara masjid jangan bersaing. Kalau tidak nanti jadi Masjid Dhirar. Bangunan masjid itu dibangun, pastinya ada yang mendanai daripada luar. Tujuannya adalah untuk memecah belah kaum muslimin dan menjadi spy. Dan mereka bersumpah, wala yahlifunna in aradna illa al-husna. Mereka bersumpah menggunakan sumpah untuk menutupi niat jahat mereka. Katanya, wallahi, demi Allah, kami bangun masjid ini adalah untuk kebaikan. Di sini ramai orang-orang miskin yang tak dapat pergi ke Masjid Quba karena jauh. Maka kami bangun masjid untuk dekat orang-orang yang lemah yang tak mampu pergi ke Masjid Quba. Kononnya begitu. Datang kepada Rasulullah. Katanya, ya Rasulullah, mohon engkau datang agar supaya engkau doakan kami di tempat ini supaya mendapat barakah. Ya Allah, minta barakah di masjid. Yang tujuan dibangun masjid adalah untuk memecah belah umat Islam. Ya Allah, minta barakah kepada baginda Rasulullah. Tengok macam mana manusia ini. Tidak tahu ke dia berhadapan dengan siapa. Tidak tahu ke kalau dia akan diberitahu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nak buat macam mana kepada hati kalau sudah buta daripada kebenaran. Faham toh? Maka baginda Rasulullah mengatakan, kami dalam perjalanan pergi ke Tabuk, dalam peperangan Tabuk. Balik nanti kami akan datang, tak sempat singgah. Tujuan mereka menjemput Nabi untuk mengikrarkan ini sebagai masjid sudah didatangi oleh Nabi, diziarahi oleh Nabi, yakni digunakan Nabi untuk mengesahkan itu masjid yang disimpan di dalamnya niat-niat yang jahat. Seperti mana zaman kita sekarang guna ulama ini, guna syekh ini untuk tutup dia punya kekurangan atau tutup dia punya ya ilaha illallah. Menggunakan orang-orang yang mulia tujuannya untuk menutup busuknya niat orang yang mengundang atau yang menjemput orang-orang yang ada kedudukan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Berapa ramai orang-orang yang dia menggunakan ulama untuk kepentingan agenda dirinya sendiri untuk mendapatkan keuntungan. Nak jemput fulan, sebagian duit masuk poket sendiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadzibun. Allah bersaksi kalau mereka itu adalah pendusta. Faham dong? Maka Abu Amir yang menyuruh kaum munafikin bangun masjid. Tujuannya adalah mempersiapkan diri untuk memberikan maklumat kepada Rum agar supaya Rum dapat menyerang kaum muslimin setelah mendapatkan maklumat ketenteraan kaum muslimin di kota Madinah. Maklumat itu akan disampaikan melalui Masjid Dhirar yang dijadikan sebagai tempat untuk curi informasi atau intelijen. Balik baginda daripada Tabuk, maka baginda ingat untuk memenuhi jemputan di Masjid Dhirar sebagai pengesahan untuk solat di situ sebagai pengesahan atas masjid tersebut. Sehari sebelum baginda sampai, Jibril turun. La taqum fihi abadan.
Jangan kamu sholat di situ selama-lamanya. Diberitahu oleh Jibril niat mereka. Maka sebelum sehari baginda sebelum sampai, Nabi telah bagi arahan kepada kaum muslimin untuk robohkan itu masjid. Dirobohkan masjid itu. Kayunya pun dibakar oleh Nabi, tak boleh dipakai. Apa sebabnya? Disebabkan oleh karena duit untuk beli kayu itu adalah niatnya, adalah motifnya adalah memecah belah kaum muslimin, untuk menyebarkan kekufuran, memihak kepada orang-orang kafir, dan supaya bagi orang-orang kafir tak ada satupun daripada barangannya digunakan untuk bangunan yang digunakan pakai oleh baginda Rasulullah. Tak mau nak guna barang yang niat daripada orang yang punya duit adalah untuk memecah belah kepada kaum muslimin. Tak mau lagi dipakai, tak ada barakahnya. Faham tuh? Bagaimana dengan orang yang bangun masjid daripada harta riba? La ilaha illallah. Membangun masjid daripada harta yang haram. Nak beribadah kepada Allah di masjid, masjidnya dibangun daripada sumber yang haram. Macam mana akan dapat barakah? Adakah Allah akan meletakkan keberkatan kepada sesuatu yang haram? Sumbernya haram. Barakah hanya akan diberikan kepada sesuatu yang halal dan niat yang baik.